Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ, mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ htoꞈ laˇ mehˍ. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ. Laꞈ nawˬ peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ le nyi ma suhˍ awˬ ha te leh kaꞈ tuˉ awˬ ha, maˇ heˆ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ puiˉ ve chaw law k'o liꞈ bvuhꞈ laˇ. Liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ ve law k'o te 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 bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ le kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o. Yaꞈ hk'aˇ maˇ kaˇ daꞈ ve law k'o nyi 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 bvuhꞈ taˇ laˇ. Le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le a ciˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, chi teˇ hkui lehˬ le g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ ve teˇ hpaˍ law k'o, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw le naˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ tsuhˇ g'a caˇ le. Mehˬ mehˬ lehˬ ve g'a caˇ k'o, chaw paˇ awˬ kaꞈ le, awˬ shaˉ a tcuhˉ feu laˇ mehˍ le, awˬ piˆ maˇ feu laˇ kaꞈ awˬ shaˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hk'e le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˇ a leh a, suhˉ awˬ lawn k'o awˬ nuˇ awˬ, viˉ paˍ paˇ awˬ, aˉ paw di le, aˉ paw di nuˇ awˬ แสงสว่าง แสงสว่าง k'oˆ ve le. Ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te kuiˬ awˬ ti awˬ laˬ tuˬ yoˬ le. Suhˉ paw 23 nyi le, suhˉ awˬ k'o 23 nyi cawˇ ve mehˍ. Hk'e k'o, nuˇ caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo teˇ geh mawˬ daꞈ a mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ geh ca hpuˇ ca mawˬ daꞈ la hpehꞈ ve mehˍ. Kaˇ leh a, viˉ paˍ paˇ teˇ taw hpawˇ kaˇ leh a, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ a tcuhˉ hto feu laˇ mehˍ le, viˉ paˍ paˇ teˇ taw kaꞈ. Mvuhˬ kaˆ law k'o aˉ poꞈ lehˬ veuꞈ taˆ la le. Maˇ kaˆ law k'o, aˉ poꞈ lehˬ maˇ veuꞈ naˉ. Pfuhˇ to bawˬ a le g'a taˆ tuˬ k'o, kaˇ maˇ kaˆ ve kaꞈ a tcuhˉ hto laˇ mehˍ le. Aˉ paw di hpawˇ nuˇ viˉ paˍ paˇ hpawˇ le nuˇ kaˆ law k'o, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ lehˬ lehˬ ve g'a veuꞈ taˆ la cawˇ a heˆ leh, aˬ mvuhˬ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ lehˬ lehˬ g'awˬ veuꞈ laˇ leh awˬ maˇ kaˆ ve law k'o, g'a k'awꞈ k'ehˆ taˆ toˇ la le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, a tcuhˉ k'oˆ feu laˇ mehˍ le, viˉ paˍ paˇ hpawˇ kaˆ maˇ kaˆ ve kaꞈ a tcuhˉ hto laˇ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ le viˉ paˍ paˇ hpawˇ kaꞈ. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ toˉ k'o, maˇ kaˆ le, gawˬ e maˇ gawˬ, mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ hkui e chehˇ sha lawˬ e ceh hpehꞈ a la ve le mvuhˇ shawˉ naꞈ. Mvuhˇ hteˇ la hpaˇ awˬ le, mvuhˇ hteˇ la hpaˇ awˬ teˇ hkui e taˇ vaˇ law k'o, haw jaˇ heˆ mehˍ. Hk'e te leh, aˉ poꞈ lehˬ kaꞈ maˇ g'a veuꞈ sheˍ le, ceˇ maˬ aˉ poꞈ lehˬ kaꞈ maˇ g'a veuꞈ sheˍ. Viˉ paˍ paˇ hpawˇ kaˆ leh a, suhˉ awˬ k'o nuˇ aˉ paw di le, แสงสว่าง k'oˆ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ mehˍ le. Caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te kuiˬ awˬ ti awˬ naˉ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon, bon maˍ laˇ tuˬ yoˬ naˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve hk'a suhˍ le, shawˉ pawˍ nuˇ awˬ aˉ paw di hk'aˆ le, แสงสว่าง k'oˆ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Mehˆ hk'aˬ caˇ awˬ, mehˆ hk'aˬ caˇ awˬ te leh awˬ viˉ paˍ paˇ awˬ hk'a gaˬ le, hpehˇ yawˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hpehˇ yawˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ le hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, chaw paˆ htaꞈ kaꞈ a tcuhˉ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ. A loˬ, lawˬ hkawˇ la ve yoˬ leh, aˉ meh haˉ k'o poˬ hto huiˍ la ve, tawˇ kaꞈ maˇ yaw gaˇ gaˇ hk'e laˇ ve le, awˬ chawˇ awˬ g'awˬ te caˇ leh, a tcuhˉ k'o e caˇ kaꞈ caˇ bvuhˆ jaˇ leh zuhꞈ meuˇ geuꞈ a laˇ ve naˉ. Uˉ nawˬ nehˆ chi kaꞈ yehˇ jaˇ law k'o heh tehꞈ leh k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yehˇ ve law k'o kaꞈ yawˇ taˆ la ceˇ, aˉ hteꞈ aˉ htaw le. Maˇ yehˇ ve law k'o yawˇ taˆ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ aˉ hteꞈ aˉ htaw chi le hk'aˬ htaˆ kaꞈ yehˇ chehˇ ve law k'o tcuhˆ ve ceˇ k'oˆ ma, shaˍ yehˇ k'o shaˍ tcuhˆ ve ceˇ. Chaw yaˇ uˉ nawˬ nehˆ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yehˇ poˬ yehˇ leuˉ law k'o aˉ htaw kaꞈ hk'ehꞈ puiˉ ve le. Chaw yaˇ ve uˉ nawˬ nehˆ kaꞈ le leh puiˉ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui lawˬ daꞈ a shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ naˆ yaweh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, โทรศัพท์ te laˇ hpehꞈ ve yoˬ le co. Na awˬ nyi le ngaˬ โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ bvuhꞈ taˆ ve, โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ lonˉ kaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˆ ve, aˉ mawˬ daꞈ le naˍ, mawˬ daꞈ le neˬ, mawˬ daꞈ le a. โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ mawˬ daꞈ laˇ. Mawˬ maˇ mawˬ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ k'oˆ ma. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve kaꞈ, YouTube paˇ awˬ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube paˇ awˬ, YouTube paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hkawˇ shaˉ tcuhˉ feu taˆ laˇ heꞈ neˬ. Oˇ le, shehˆ ha leh teˇ chi k'awˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ ve law mehˍ, maˇ nga mehˍ. YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ viˉ ma na tehˉ kaꞈ le, FGU kaꞈ le, Dao Phone kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ kaꞈ cawˬ a heˆ le. Hippo k'oˆ kaꞈ laꞈ sheh piˇ laˇ ve le. Uˉ sai kaꞈ naˉ caˬ heh haˉ raˬ ngaˬ piˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mui a leh na chehˇ ve ceˇ, yeˇ kaˆ kaꞈ maˇ kaˆ mawˬ ceˇ yoˬ leh, awˬ viˉ ma na faˇ aiˉ hk'am kaꞈ le, daw hk'am na hk'am kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ g'a ga nyiˉ taˆ laˇ le, a chaˇ le caꞈ la kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ taˆ laˇ chehˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o Facebook hpawˇ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ, hkawꞈ ha leh shehˆ chi g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Kaˇ daꞈ a ceˇ teˇ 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 le. Kaˇ a leh a, viˉ paˍ pawˇ teˇ taw aˉ paw de a, kaˇ a leh a. Kaˇ maˇ kaˇ ve a tcuhˉ hto laˇ le, a mvuhˬ aˉ poꞈ lehˬ g'a deh cawˇ lawˬ le. Shawˉ awˬ lawn k'o, awˇ g'aˇ taˆ la tuˬ yoˬ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon, ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ le, peuˬ aˉ k'o, kaˇ laˇ ma kaꞈ teˇ g'aˇ taˆ la tuˬ yoˬ le. Hk'a peu-eˬ awˇ g'aˇ taˆ la tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ piˇ sheˍ law le. Shawˉ pawˍ law k'o, awˇ g'aˇ taˆ la tuˬ yoˬ mehˍ le. Kaˇ laˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le. Ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ lawˇ pfuhˍ leh ngaˬ le hk'a peu-eˬ awˇ g'aˇ naˉ. Shawˉ pawˍ dawˇ aˉ paw de แสงสว่าง ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ a mehˍ le. Caˬ suhˉ caˇ bon chi mvuh pawehˇ teˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, kaˆ laˬ hehˉ dawˇ k'o-e, maˇ kaˆ mawˬ le hpaˇ lo kaꞈ hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ hpuiˇ heꞈ ve k'oˆ ma chiˇ maˍ-e k'oˆ lehˬ, aˉ paw de hk'aˇ awˬ kaˆ laˇ. Aˉ htoꞈ laˇ mawˬ k'oˆ ma, nuˇ hpawˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ a naˍ leh neˬ, ดอย Vaˇ viˇ hpawˇ kaˆ jaˇ ceˇ. Mehˍ suhˉ hpawˇ k'o kaˆ jaˇ ceˇ. ดอยมูเซอ จังหวัดตาก hpawˇ kaˆ jaˇ ceˇ. A lo, ดอยมูเซอ k'oˆ ve chi le, awˬ meh pa piˇ a gaˇ caꞈ le, ดอยลาหู meh piˇ a gaˇ jaˇ le, ดอยลาหู. Awˬ meh pa piˇ gaˇ jaˇ le, จังหวัดตาก hpawˇ ve awˬ meh chi le, ลาหู meh piˇ gaˇ jaˇ. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ g'a ca pai hehˉ le. ดอยมูเซอ k'oˆ ve awˬ meh a ciˉ pa k'oˆ leh le, ดอยลาหู piˇ laˆ k'oˆ leh naˉ le. Kaˆ a ceˇ le, mvuhˇ hpawˇ kaꞈ, จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ kaˆ a ceˇ mehˍ. สวัสดีค่ะ le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Aˉ pawˇ awˬ a ciˉ kaꞈ kaˆ la oˬ ceˇ. A ma k'oˆ leh, aˉ pawˇ awˬ, aˉ pawˇ de awˬ laˇ. Aˉ pawˇ a ciˉ kaˆ la oˬ mehˍ ceˇ. A poˍ aˉ pawˇ, paˇ awˬ paw neˬ le, aˉ pawˇ de awˬ k'oˆ laˇ oˬ. Yoˬ leh a, maˇ heˆ leh, bvuhꞈ hpiˇ a le naˍ, ngaˬ g'aw hpiˇ le naˍ le. Peˇ tawˇ hpawˇ bvuhꞈ laˇ ve mehˍ ceˇ le. Hk'e k'oˆ leh, peˇ tawˇ hpawˇ i jaˇ mehˍ ceˇ. Hk'e k'oˆ leh, peˇ tawˇ hpawˇ i jaˇ. Awˬ, เบอร์โทร bvuhꞈ a ve i jaˇ hawˬ. Oˇ hk'e a ciˉ uiˍ lehˬ te a laˇ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Eˬ, maˇ heˆ kaꞈ te g'aw k'ai chehˇ law le, เบอร์โทร bvuhꞈ a ve i jaˇ k'oˆ ve law le. A ciˉ uiˍ a laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ le, uiˍ a laˇ. Uiˍ laˇ g'a ve yoˬ le. Uiˍ a k'oˆ laˇ k'o, uiˍ laˇ g'a ve mehˍ le, เบอร์โทร bvuhꞈ a ve a ciˉ i jaˇ heꞈ k'oˆ ve law. A loˬ, liꞈ g'aw kaꞈ maˇ hpehꞈ. Eˬ, le loˍ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ naˉ le. เบอร์โทร bvuhꞈ a ve kaꞈ a ciˉ i jaˇ heꞈ law ceˇ mehˍ le. A ciˉ uiˍ lehˬ te a laˇ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ le, uiˍ lehˬ kaꞈ te laˇ g'a ve yoˬ le, te laˇ g'a ve. Le, uiˍ lehˬ kaꞈ te laˇ g'a ve mehˍ le. Hk'aˬ pawˆ tehꞈ cawˬ leh hk'e te leh tehꞈ kuiˬ awˬ hk'aˇ ca haꞈ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, tehꞈ kuiˬ awˬ hk'aˇ ca haꞈ. Hk'aˬ kaꞈ tehꞈ cawˬ le naˍ le. Chaw hawˉ tehꞈ cawˬ le a le. Chaw teˇ hk'aˇ tehꞈ ma e. Chaw tehꞈ k'o ngaˬ aˉ k'oˍ mawˬ daꞈ ve awˬ. Chaw na tehꞈ a le ce. A ciˉ uiˍ lehˬ bvuhꞈ a laˇ oˬ mehˍ, uiˍ daꞈ awˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ. Uiˍ daꞈ awˬ laˇ. เบอร์โทร a ciˉ i jaˇ heꞈ law ceˇ yoˬ laˇ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ve kaꞈ ngaˬ ve kaꞈ taˆ laˇ ve mehˍ le. Aˉ pawˇ de hk'aˇ awˬ kaˆ awˬ le naˍ, kaˆ heꞈ le naˍ. Muiˇ saꞈ hpawˇ, muiˇ saꞈ viˇ lo kaꞈ kaˆ jaˇ oˬ ceˇ mehˍ oˬ. Muiˇ saꞈ hpawˇ kaˆ jaˇ oˬ ceˇ, ngaˬ geh awˬ maˇ kaˆ. Yoˬ mehˍ bvuhꞈ hpiˇ laˇ ve yoˬ ceˇ awˬ le. Haꞈ lo diˬ jaˇ. ป่ากล้วยยังไม่หนาว awˬ, aˉ pawˇ de hk'aˇ awˬ maˇ kaˆ heꞈ ceˇ. Aˉ pawˇ de k'oˆ ve chaw Htaiˇ hkawˇ law k'o ป่ากล้วย k'oˆ ve yoˬ le. ป่ากล้วย maˇ heˆ, สวนกล้วย k'oˆ ve aˉ pawˇ de k'oˆ ve chaw le, aˉ pawˇ awˬ de lonˉ naˉ hk'e k'o สวนกล้วย k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Aˉ pawˇ de hk'aˇ awˬ le, maˇ kaˆ ceˇ awˬ. Hk'e k'o aˉ poꞈ lehˬ chi ma veuꞈ tuˬ maˇ loˍ le. Meh hpaˇ lehˬ hpawˇ a ciˉ ciˉ kaˆ la oˬ ceˇ le. Aˬ miˍ tcuh lehˬ chehˇ ve ceˇ oˬ. Awˬ shaˍ peuꞈ jaˇ mehˍ, aˬ miˍ tcuh lehˬ jaˇ k'o. A hpeu nga oˇ hpawˇ le kaˆ la oˬ ceˇ. Aˬ ma te leh ceˇ maˬ maˇ kaˆ zuhꞈ taˍ leh awˬ na chehˇ a ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. Mvuhˇ maˇ kaˆ heꞈ ceˇ mehˍ, hoꞈ e maˍ shaˉ awˬ kaꞈ a ciˉ kaˆ la oˬ ceˇ oˬ. A ciˉ ceˇ kaˆ la oˬ ceˇ mehˍ le. Le laiˉ hpawˇ kaˆ la oˬ law. Zuhꞈ hpui hk'aw zuhꞈ leh nyi chehˇ ve mehˍ. Kaˆ jaˇ leh ceˇ oˬ. Hpehꞈ gaˇ caꞈ. Kaˆ jaˇ leh awˬ zuhꞈ hpui hk'aw zuhꞈ leh awˬ nyi chehˇ ve ceˇ oˬ. Hpehꞈ gaˇ caꞈ. Mvuhˇ haw shehˍ ma le, mvuhˇ kaˆ shehˍ ma chaw ceˇ maˬ kaꞈ ciˉ maˍ peuˬ a le, aˉ poꞈ lehˬ kaꞈ maˇ g'a veuꞈ heꞈ k'oˆ ceˇ maˬ k'o, maˇ kaˆ ve. Eˬ le awˬ bon jaˇ le, chaw pawˆ pawˆ ve sa taˇ feu laˇ chehˇ kaꞈ, naˍ uˉ kaꞈ hk'a caweh g'a te daꞈ oˬ leh le teˇ pawˆ lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ taˍ yoˬ mehˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh le awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ law k'o, hk'aˬ ma caˇ mehˍ k'oˆ kaꞈ le. Hk'e taw taw taˇ caˇ mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ chaw caˇ jaˇ ve law k'o, le awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma duˉ dehˬ lehˬ k'ai la ve mehˍ. Hk'e te leh a shaꞈ 35 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ k'ai laˇ k'o, le mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ caˇ maˇ ve law k'o lehˬ, g'uˇ piˍ ehˉ uiˍ la ve mehˍ. Le hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o g'uˇ piˍ uiˍ laˇ k'o paw liꞈ ehˉ k'oˆ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ le, hpu g'uˇ piˍ maˇ hpoꞈ ve law k'o, naˉ le ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Maˇ te le k'o k'ai pfuhˇ ceh hpoꞈ ve law k'o, a naˍ laiˉ ceuˬ laˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ law k'o le, g'aw caˇ g'aw hpaꞈ le caˇ caˇ shaˉ caˇ ve teˇ hpaˍ te leh caˇ le, shaˍ chu teˇ taˇ hu caˇ mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ le caˇ jaˇ ve law k'o k'ai pfuhˇ tehˉ hpoꞈ a laˇ k'o le, a naˍ laiˉ ceuˬ le hpehꞈ la ve, awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ, awˬ suhˍ caˇ a naˍ le, ba waˉ a naˍ ceˇ, nyi ma suhˍ a naˍ hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, a naˍ chi teˇ hpaˍ cawˬ, teˇ yanˇ hpehꞈ laˇ k'o teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ laˬ puiˉ ve k'oˆ ma, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi ceˇ hk'e k'o teˇ yanˇ hpehꞈ laˇ k'o teˇ yanˇ laˬ ve le. Hk'e te leh, a naˍ chi awˬ le, hk'aˬ ma haꞈ k'oˆ kaꞈ le, ngaˬ ve a naˍ ngaˬ tiˉ awˇ ngaˇ a naˍ pfuhˇ leh nawˬ kaꞈ a ciˉ g'a ga pfuhˇ laˇ k'oˆ kaꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a ve a naˍ mehˍ le. Hk'aˬ ma haꞈ kaꞈ hk'e k'o, neˇ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o neˇ hui awˬ to hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ teˇ poˬ law k'o le, awˬ kaꞈ chi ma taˇ caˇ le, awˬ chaw awˬ luˉ k'o te luˉ k'o ceh caˇ le. Hk'e te leh, g'aw caˇ g'aw hpaꞈ hk'a dehꞈ caˇ caˇ le, caˇ caˇ hawˆ caˇ hehˆ caˇ le, shaˍ chu taˇ hu caˇ le. Oˇ hk'e te caˇ ve law k'o, awˬ fuiˉ k'oˍ kaꞈ chehˇ sha ve ceˇ, awˬ g'uˬ tehˆ kaꞈ le, kanˉ maˇ g'a te hkeuꞈ ceˇ le, caˉ leh zuhꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ hk'e k'o, chi ma maˇ taˇ caˇ le, a ciˉ ceh caˉ leh zuhꞈ le. Oˇ hk'e k'o, awˬ to kaꞈ chehˇ sha puiˉ leh, a naˍ laiˉ ceuˬ kaꞈ neˇ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ le. Chaw yaˇ kaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a maˇ mehˍ ve law k'o, zuhꞈ muiˉ k'a leh awˬ le hk'a dehꞈ miˉ maˇ te k'a leh awˬ g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve law k'o kaꞈ, neˇ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ k'ai ve ceˇ le. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ mawˇ e ve ceˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ maˇ kehˬ ceˇ, leh le maˇ kaꞈ maˇ ha lehˬ puiˉ ceˇ mehˍ le. Zuhꞈ maˇ bvuhˆ ve chaw chaw, juˇ suh juˇ viˇ k'ai ve naˉ le maˇ hpiˆ tehˆ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a g'aˇ jehˇ ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Zuhꞈ ve awˬ yanˇ k'o hk'a dehꞈ zuhꞈ le, g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ peuˬ aˉ leh kaꞈ le, neˇ hui a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ le tawˍ daꞈ g'a tuˬ naˉ le, awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ chehˇ ceˇ. Teˇ suhˉ ve a le, shehˆ nyi awˇ nyi chi awˬ le, teˇ haˉ ve a teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ maˇ heˆ kaꞈ teˇ naˍ liꞈ hk'e awˬ yanˇ yuˬ a leh, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ g'a ve law k'o, daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ chehˇ mehˍ. Shu awˬ pon maˇ heˆ le, neˇ hui awˬ to awˬ pon mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi kaꞈ gaˬ ve yoˬ. Vaiˇ jaˇ le, teˇ suhˉ peuˬ teˇ suhˉ a loˬ, kanˉ te kaꞈ maˇ peuˬ heˆ kaꞈ, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi k'awꞈ gaˬ laˇ hoꞈ k'oˆ ma le. Te te k'o ha pa kaꞈ k'awꞈ peuˬ laˇ awˬ lawn mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'awꞈ caˇ yaˇ kaꞈ gaˬ e la yoˬ le, hk'awꞈ peuˬ e la paˇ neˇ law mehˍ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi awˬ 11 ha pa November ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi lehˬ, yaꞈ nyi lehˬ le, 22 nyi gaˬ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ laˇ nyi hpehꞈ ve law mehˍ. Leh chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi le, teꞈ chiˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw le, chehˇ sha cawˬ sha chehˇ ve law k'o, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ yuˬ cuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh le awˬ tcuhˇ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ-aw mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ naˉ le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, nyiˇ hpawˇ le teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ maˇ le k'awꞈ jeˬ daꞈ chehˇ ve naˉ le YouTube hpawˇ kaꞈ te leh Facebook fan page hpawˇ kaꞈ le Lahu Voice TV te cawˇ leh k'oˆ daꞈ chehˇ ve mehˍ le. Laˇ huˍ Voice TV k'oˆ ve chaw le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ le awˬ ha mawˬ ve naˉ le TV hk'e le oˇ htaˇ law k'o awˬ hkawˇ ceh kaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ chaw awˬ ha kaꞈ tawˆ ve htaꞈ pa taw TV hk'e le hpehꞈ-aw ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le shaˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma kaꞈ jeˬ daꞈ chehˇ ve le awˬ meh k'awꞈ pa leh chi hk'e meh cawˇ leh tehꞈ k'oˆ leh le hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ hkui jeˬ daꞈ haw-a laˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ liˇ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui awˬ lawn peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn peu teˇ law lehˬ, hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ ve hk'aˇ suh nyi ve law k'o kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le chi teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ law mehˍ. 70% taˍ leh 80% hk'a gaˬ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ law. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ yeˬ kaꞈ uiˍ jaˇ hehnˇ jaˇ iˉ kaˆ kaꞈ teuˇ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ, mvuhˇ miˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpawˇ haꞈ yuˬ mehˍ. 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ le mvuhˇ yeˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu lehˬ mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ te a ciˉ ciˉ ca cawˬ ve le. A ciˉ gawˬ la ve lehˬ Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ cehˬ teˇ law mehˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu law k'o maˇ kaˆ sheˍ. Le Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te lehˬ mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ hk'a caweh kaˆ ve yoˬ. Le mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ kaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ hk'aw mvuh jaˇ ve ดอยอินทนนท์ hpawˇ 8 องศา tehˆ g'a ve ceˇ. Le hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te law k'o kaˆ kuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ lehˬ le gawˬ ve ceˇ. Le kaˆ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ gaˬ heꞈ mehˍ. Hk'e k'o teˇ kaꞈ teˇ te kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ ciˉ cawˬ law le. Awˬ kaˍ awˬ kaˍ ceh cawˬ maˇ leh k'oˆ k'o maˇ maˇ. Hk'e k'o k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve 24 nyi taˍ leh 26 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ meuˆ huiˍ la taˍ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma chaw awˬ g'aˇ yawˇ k'ai-oˬ ceˇ k'oˆ ma le mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ tawˆ-e ve naˉ lehˬ ve awˬ shaˉ k'awꞈ loꞈ la leh awˬ, sawˉ teˇ suhˉ le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh awˬ, 26 nyi hk'a gaˬ le 24 nyi te leh 26 nyi hk'a gaˬ a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te a ciˉ cehˇ cawˬ ceˇ. Hk'e k'awꞈ te aˉ k'o le 11 ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ cawˬ hk'aw ve awˬ yanˇ mvuhˇ kaˆ yaˇ naˍ, mvuhˇ yeˬ yaˇ naˍ, haw yaˇ naˍ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a la yoˬ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ le neˇ hui tawˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ ca ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, puiˉ caˇ k'aw chi kaꞈ le a naˍ naˍ beuˬ laiˉ ceuˬ pfuhˇ veu laˇ ve ไข้เลือดออก a naˍ maˇ k'oˆ le, chi teˇ hkui law k'o kaꞈ puiˉ caˇ k'aw k'awꞈ pfuhˇ veu laˇ ve a naˍ naˍ beuˬ lonˉ le ชิคุนกุนยา k'oˆ ve ceˇ. Le chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ ceˇ. Chi teˇ hkui le puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve a naˍ naˉ le ชิคุนกุนยา k'oˆ ve chi le naˬ ve ngaˇ g'aˇ tehˆ mawˬ ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ hkui le naˬ ve awˬ hiˆ htaꞈ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve โรคชิคุนกุนยา chi hpehꞈ ve aꞈ shuˍ ve kaꞈ suhˍ g'aˇ ceˇ mehˍ. Le mvuhˇ awˬ จังหวัดลำพูน hpawˇ le ตำบลมะเขือแจ้ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน hpawˇ ceˇ. Le ลำพูน hpawˇ gaˬ laˇ-oˬ law mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le โรคชิคุนกุนยา k'oˆ ve le puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve teˇ a naˍ yoˬ. Chi kaꞈ le awˬ tcuhˉ awˬ ma chiꞈ naˍ ve ceˇ k'oˆ ma teˇ yaꞈ law k'o โรคปวดข้อยุงลาย kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ maˇ hu-a ve chaw teˇ hpaˍ tuˉ k'o hk'e taw taw le kawˆ tuˬ maˇ cawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma yaˇ hu-a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o yaˇ ehˉ g'uˇ piˍ hk'aw chehˇ-a ve aꞈ kaꞈ heuˆ-e ve ceˇ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ g'uˇ piˍ hk'aw ve le oˉ k'oˍ chi hiˉ nehˇ mehˆ kaꞈ oˉ k'oˍ lonˉ cho hu hu maˇ biˇ maˇ saiˉ Naˉ le, oˇ hk'e hpehꞈ e la ve ceˇ yaˇ ehˉ g'uˇ piˍ hk'aw ve kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le chi teˇ ceuˬ neˇ hui awˬ to htaꞈ puiˉ caˇ k'aw le taˇ cheˆ tcuh mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Lehˬ chi teˇ hkui le yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ lawn k'o kaꞈ, tcuhˍ ve le โรคไอโคลน k'oˆ ve chi kaꞈ tcuhˍ ve maˇ jehˇ jehˇ k'ai ve awˬ chiˇ hpoˆ kiˇ naˍ ve shaˉ chiˇ ve chi hk'e k'ai ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve naˆ a naˍ teˇ a naˍ yoˬ le tcuhˍ yehˇ naˍ ve hk'e le. Hk'e k'o maˇ hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ faˍ tuˬ cawˬ ceˇ le. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ piˇ ve le yawˇ ve a shaꞈ awˬ yanˇ hk'aˇ suh awˬ yanˇ cawˬ cawˬ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ juˆ piˇ mehˍ. Hk'e te leh le, po htoˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, taˍ nyuꞈ le จังหวัดลำพูน hpawˇ ve kaꞈ, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า yuˬ g'a ve ceˇ k'oˆ ma, po htoˇ, mawꞈ htawꞈ tcuhˇ tuˬ a leh rider te a leh naˉ le, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shu shaˍ laˇ k'o mawꞈ htawꞈ oˇ awˬ mawˇ g'awˬ caˇ ve mawˇ shuˍ ve hk'e le, chaw g'awˬ caˇ ve teˇ moˍ hk'e le te a leh le, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า yuˬ shuˍ toˇ ve law ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi lehˬ, peuˬ laˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ g'a k'oˆ k'ai peuˬ ve yoˬ. Awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ceˇ mehˍ le, awˬ yeꞈ caˉ ve kaꞈ, neˇ hui mawˬ jaw ve shuˉ liꞈ hpfuhˇ ehˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ hehnˇ jaˇ ve ceˇ. Awˬ yeꞈ g'a caˇ laˇ k'o le, awˬ yeꞈ yuˬ baˬ g'a tuˬ tawˍ g'a tuˬ ve chi haˉ jaˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le awˬ tawꞈ ma lehˬ hehnˇ jaˇ ve ceˇ, awˬ chiˇ hpoˆ aꞈ ca te luˬ e ve ceˇ. Hk'e k'o le, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, awˬ chiˇ hpoˆ lehˬ ha kuiˬ lehˉ hk'e le k'oˆ k'oˆ lehˬ k'ai la ve ceˇ. Le kawˆ jaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o awˬ chiˇ hpoˆ kaꞈ hk'a dehꞈ uiˍ ve heh ve maˇ biˇ daꞈ heꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ le. Yaˇ ehˉ law k'o awˬ chawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ la ve mehˍ. Awˬ chawˇ dawˬ mawˬ k'o yawˇ hui kaꞈ awˬ chawˇ aꞈ paˇ leh dawˬ k'ai la ve naˉ le. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le awˬ chawˇ awˬ paˆ chi kaꞈ le awˬ chawˇ paˆ te ve chi kaꞈ g'a leuˆ ve yoˬ le. Daꞈ ve chaw aꞈ awˬ chawˇ te ve law k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ kaꞈ daꞈ k'ai ve yoˬ le. Liꞈ cuˇ caˇ hiˇ puiˉ ve aꞈ le awˬ chawˇ te k'o le, neˇ hui yaˇ kaꞈ liꞈ hiˇ cheuˬ k'ai ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ le, haiˬ ve aꞈ awˬ chawˇ te k'o neˇ hui yaˇ kaꞈ awˬ chawˇ hk'aˇ suh paˇ k'ai la ve le. Chi htaꞈ pa taw, neˇ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ le hk'a dehꞈ g'a maˍ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ ceuˬ law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui bon hpawˇ law k'o kaꞈ le, yehˬ k'a hpawˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ lawˬ le. Bon maˍ ve kaꞈ yehˬ k'a hpawˇ yaˇ ehˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn le g'aˇ hteꞈ maˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi law k'o uiˍ la leh le neˇ hui chaw mawˇ awˬ ta kanˉ te paˍ kanˉ te ma hpehꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a leh le, awˬ to kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh chehˇ sha puiˉ lehˬ le, a naˍ maˇ g'a cawˬ tuˬ ve kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ paw la ve kaꞈ i ve ceˇ, peuˬ laˇ htaˇ teˇ hk'awꞈ ve awˬ laˬ g'aˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ paw chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, teˇ hk'awꞈ ve aꞈ kaꞈ ngaˇ shehˉ g'a hk'e ceh teˇ lawˬ ceˇ mehˍ. A laˬ hk'e teˇ hkuˇ yawˇ e ve ceˇ, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ yawˇ yaꞈ la chehˇ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, yaˇ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le teˇ lawn kaꞈ teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le รัฐมนตรีกระทรวงเกษตร hpawˇ awˬ lawn sha taˇ awˬ tcuhˇ tcuhˇ e ve teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la-oˬ ve yoˬ. Ti mi caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ tuˬ ve เกษตรกร teˇ moˍ htaꞈ le teˇ lai ve aꞈ 1000 baꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 10 lai hk'a gaˬ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ti mi te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, naˉ le, nawˬ hui chi teˇ cawˇ caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ chiˆ peuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve ti mi te a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ti mi caˬ g'uiˬ hpfuhˇ naˉ le teˇ lai ve a 100 baꞈ ga piˇ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh teˇ yehˬ k'a ve a le, teˇ yehˬ k'a ve a 10 lai hk'a gaˬ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ hpu law k'o ธนาคาร ธ.ก.ส. awˬ hpawˇ te loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ sa taˇ kaꞈ teˇ hkui k'o e ngaˇ lai ga piˇ a ceˇ le. Hk'e te leh teˇ yehˬ ve a 20 lai hk'a gaˬ ceˇ. Teˇ hkui k'o e poˬ iˉ hk'oˆ laˇ hkruˇ te awˬ leh chi maˇ ga piˇ-oˬ k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui awˬ maˇ heˆ-oˬ lawˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ le a, ti mi caˬ g'uiˬ ve a le, teˇ lai ve a 100 baꞈ ceˇ. Hk'e te leh teˇ yehˬ k'a ve a le 10 lai ceˇ. Hk'e te leh โครงการ poˬ iˉ hk'oˆ laˇ hkruˇ chi yuˬ baˬ ve ceˇ le maˇ k'awꞈ te-oˬ ceˇ. Mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ maˇ ha lehˬ law le a ma te le k'oˆ k'o teˇ hpaˍ law k'o, poˬ iˉ le maˇ yehˇ ve kaꞈ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o poˬ iˉ maˇ vuiˬ k'o maˇ g'a-o ve htaꞈ pa taw naˉ, mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le ga piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a dehꞈ maˇ g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw hpu ga piˇ ve lehˬ le, caˬ g'uiˬ caˬ jawꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a hpu kaꞈ peuˬ maˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, chaw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ cawˇ lawˬ le. Hk'e te leh, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo le jeˬ cheˆ peuˬ ve yoˬ. Teˇ lai ve aꞈ 100 baꞈ, teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 10 lai hk'a gaˬ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh teˇ law hk'a dehꞈ k'awꞈ na le chi lehˬ, a yiˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law tuˉ k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law k'o le, บัตรคนจน k'oˆ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ na mehˍ. Peuˬ laˇ htaˇ le nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ บัตรคนจน le, บัตรคนจน le ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ ve, ยืนยันตัวตน leh maˇ hpanˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na mehˍ le. Chi teˇ hkui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo naˉ ลงทะเบียน taˍ leh le, ยืนยันตัวตน te leh maˇ hpanˍ taˍ ve teˇ laˬ g'aˇ k'aˉ law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ ve le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ k'awꞈ kaˇ laˇ ve, peuˬ laˇ htaˇ nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ htaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน k'oˆ lo naˉ ลงทะเบียน leh ยืนยันตัวตน te leh maˇ hpanˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ le chi teˇ ha pa taˍ leh 12 ha pa 26 nyi g'uˇ suhˍ ธนาคารกรุงไทย teˇ สาขา le le awˬ hk'aw lo le ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ ca k'awꞈ ยืนยันตัวตน laˇ ceˇ le k'awꞈ hpaw laˇ ve ceˇ, awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o บัตรคนจน te leh le nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ htaˇ maˇ g'a caˇ ve ลงทะเบียน leh ยืนยันตัวตน maˇ g'a te heˆ ve maˇ k'oˆ le te leh maˇ hpanˍ laˇ ve teˇ moˍ naˉ le ธนาคารกรุงไทย le ธนาคารกรุงไทย teˇ สาขา le le ceˇ le chi teˇ hkui taˍ hpaw leh awˬ 26 nyi 12 ha pa hk'a gaˬ ceˇ. 12 ha pa 26 nyi hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo ve maˇ heuˆ-oˬ k'oˆ gaˇ ve oˇ hk'e shawˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ peuˬ laˇ htaˇ le บัตรคนจน ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ ha pa te leh shawˉ teˇ ha pa 12 ha pa 26 nyi g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo k'ai leh haˆ ca k'awꞈ ยืนยันตัวตน mehˍ le. Awˬ lawn k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล caˇ laˇ g'aꞈ chehˇ a nyi ve chaw le ยืนยันตัวตน maˇ te hpanˍ heˆ ve teˇ moˍ naˉ le teˇ laˬ g'aˇ hk'e k'aˇ heˆ law ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ leh le ลงทะเบียน ve kaꞈ maˇ g'a ve naˉ le maˇ g'a ve le. Hk'e k'o g'a tuˬ awˬ pon naˉ le chi teˇ hkui haˆ teꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o le chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ law k'o awˬ tehˬ awˬ na haˍ g'awˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ piˇ ve htaꞈ pa taw le g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a ve ceˇ aˉ ve teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ laˬ g'aˇ ve chaw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ paˇ tuˬ yoˬ mehˍ le, paˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le maˇ g'a heˆ ve chaw teˇ hpaˍ le te leh ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le haˆ ca k'awꞈ ยืนยันตัวตน leh teꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh nawˬ hui yeuˇ yaˇ to to leh hpaˍ laˇ k'o le teˇ pawˆ teˇ caˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le hk'a dehꞈ k'awꞈ na sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ ve naˉ le haˍ ve g'awˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ shu ลงทะเบียน htaˇ maˇ g'a ลงทะเบียน ve htaꞈ pa taw le, maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ na mehˍ. Neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ 2568 hk'awꞈ htaˇ lawˬ k'o le, 3 ha pa maˇ chi ha pa g'uˇ suhˍ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, naˉ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le maˇ ลงทะเบียน jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lawˬ k'o, haˆ g'a ca ลงทะเบียน ve yoˬ le. Neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ 3 ha pa maˇ chi ha pa g'uˇ suhˍ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le na nyi tuˬ ve kaꞈ laiˉ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Sa taˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yaꞈ te k'o ngaˬ kaꞈ oˉ k'oˍ hk'a caweh naˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ hk'a dehꞈ jeˬ daꞈ heꞈ leh awˬ te k'ai tuˬ ve teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ le teˇ pawˆ tiˉ hto laˇ cawˇ le, teˇ pawˆ ve aꞈ chi sehˉ chi sehˉ hto le. A loˬ, sa taˇ teˇ hkui k'oˆ e teˇ yaꞈ k'awꞈ piˍ pa le, a loˬ k'oˍ g'a hk'a caweh naˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'oˆ laˇ ve hk'a suhˍ g'a g'aꞈ yuˬ ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui peuˬ laˇ htaˇ law k'o le awˬ piˍ awˬ suhˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ, hk'a peu-eˬ kaꞈ le g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve ceˇ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ nyi htaˇ le รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ ve le นายจุลพันธ์ naˉ le, yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, awˬ piˍ teˇ moˍ 145000 g'aˇ ve chi teˇ hpaˍ awˬ naˉ le nawˬ hui awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Le chaw aˉ nyi htaˇ tawˆ la ve yaꞈ hk'aˇ suhˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ pa naˍ maˇ suhˍ sheˍ naˉ le pa laˇ k'o k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ piˍ teˇ moˍ 145000 g'aˇ ve chaw maˇ ลงทะเบียน tuˬ loˍ ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ คณะกรรมการ yawˇ hui cawˬ ve law le โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chi nyi tehˆ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi, chi nyi tehˆ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve 145000 g'aˇ chi teˇ hkui g'a ve naˉ le chi teˇ hpaˍ leh awˬ g'a caˇ g'a dawˬ leh hpehꞈ sha paw sha ve law k'o le chi nyi tehˆ nyi leh mawˬ ve law k'o, yuˬ baˬ tuˬ yoˬ ceˇ, awˬ meh yuˬ tawˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Le haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le paw sha ve chaw law k'o yuˬ tawˆ aˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, chaw le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hk'aˇ yawˇ chi nyi tehˆ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, 145000 g'aˇ le chi teˇ hkui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a chehˇ a ve teˇ moˍ awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 3 ha pa maˇ chi ha pa g'uˇ suhˍ hpaw ve naˉ neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve chaw บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo le maˇ ลงทะเบียน jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le chi teˇ hpaˍ haˆ k'awꞈ ลงทะเบียน la ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui nyi a nyi ve awˬ hk'aˇ naˉ le awˬ piˍ teˇ moˍ 145000 g'aˇ. Hk'e te leh 2568 hk'awꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh k'o chaw a laˬ hk'e 10000 g'aˇ k'awꞈ htehꞈ taˆ la heˆ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o 25000 g'aˇ hk'e k'ai heˆ ceˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Caˇ laˇ chi teˇ hpaˍ nyi a nyi k'o hk'aˬ hk'e k'ai le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, haˍ g'awˇ ve le chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ maˇ la ve mehˍ. Le aˬ ma te le k'oˆ k'o chaw le haˍ g'awˇ ve teˇ hpaˍ ga ve โครงการ naˉ le haˍ g'awˇ ve teˇ hpaˍ ga ve โครงการ mehˍ. Le hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o hpehꞈ sha awˬ ve law k'o naˉ le chi awˬ hk'aw lo shu chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a k'o maˇ piˇ. Le hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw haˍ ve chaw k'awꞈ maˇ taˆ la ve law mehˍ. Le hpu shi ca haˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw k'oˆ maˇ g'a-oˬ. Le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ teˇ ceuˬ leh yaꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ k'awꞈ na heꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ piˍ teˇ moˍ le maˇ ลงทะเบียน tuˬ loˍ k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ le mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ leh awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ pa laˇ k'o kaꞈ haˆ k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, a laˬ hk'e 5 ha pa taˍ leh 7 ha pa Hkawꞈ ha pa suhˍ ha pa htaˇ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ yehˇ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve ceˇ le. Awˬ meh hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'awˆ leh chaꞈ nyi tehˆ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le teˇ law k'awꞈ na sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ 60 hk'awꞈ teˇ moˍ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo le hpu teˇ meunˍ baꞈ ve a ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le jiˬ cheˆ peuˬ mehˍ. Gaˬ la tuˬ ve neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 1 ha pa January ha pa htaˇ le hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ g'uˇ suhˍ ceˇ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve lehˬ 28 nyi 29 nyi htaˇ caˇ ve law le hehˆ paˍ hk'awꞈ naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le oˇ htaˇ law k'o, chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le awˉ lawˉ teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ teˇ pawˆ teˇ hpu teˇ diˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le ธนาคาร บัญชี htaꞈ le หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมเพย์ g'a yuˬ caˇ ve yoˬ le. พร้อมเพย์ maˇ caˇ k'o maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ บัตรคนจน leh awˬ บัตรคนพิการ cawˬ ve teˇ moˍ naˉ le nawˬ hui baꞈ a shaꞈ peu-eˬ ve maˇ k'oˆ le nawˬ hui พร้อมเพย์ maˇ caˇ ve teˇ hpaˍ law k'o haˆ caˆ mehˍ le. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ 16 nyi 12 ha pa ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ ha pa kaꞈ maˇ te peuˬ taˇ ve teˇ moˍ maˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o le haˆ caˆ k'awꞈ te le. Awˬ lawn k'o 12 ha pa 16 nyi lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ ceˇ le บัตรคนจน leh awˬ บัตรคนพิการ cawˬ ve teˇ moˍ naˉ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu teˇ meunˍ baꞈ keu piˇ gaˇ kaꞈ keu piˇ maˇ g'a ve awˬ lawn k'o, yehˬ miˉ maˇ hpaw piˇ leh hpu loꞈ-e maˇ gaˬ ve le. Hk'e k'o บัตรคนจน cawˬ leh บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hpu baꞈ maˇ g'a heˆ ve law k'o naˉ le ธนาคาร awˬ k'ai leh haˆ ca chehˇ a nyi le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca k'aˉ ca htaw ve law k'o, haˆ gu peuˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o le awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ 12 ha pa 16 nyi htaˇ piˇ a laˇ k'o lehˬ maˇ piˇ laˇ-oˬ ceˇ. Hk'e k'o le oˇ teˇ pawˆ 16 nyi htaˇ oˇ keu piˇ kaꞈ le, oˇ keu maˇ g'a ve law k'o maˇ heuˆ gaˇ-oˬ ve tehꞈ shawˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Ceˇ yaˇ ve teˇ moˍ kaꞈ g'aꞈ g'awˆ leh hk'a peu-eˬ sehˆ pawˆ hk'a gaˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve le. Chi lehˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ ceˇ yaˇ ve teˇ moˍ a le g'aꞈ g'awˆ laˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o haˆ gu peuˬ le maˇ g'a heˆ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, chi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve naˉ le. Hk'e te leh ngaˬ hui chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le, yaꞈ hk'aˇ le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ลงทะเบียน taˍ ve teˇ moˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ le, hpu baꞈ aˉ g'a-o ve le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ na nyi hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o le sa taˇ hk'a dehꞈ law naˍ, chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ลงทะเบียน taˍ ve law k'o le, chi teˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ teˇ nyi naˍ maˇ suhˍ naˉ le, chi teˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ chaw, chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ ve teˇ moˍ aꞈ piˇ ve ceˇ. Le teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ le hk'e k'o, sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ le chaw nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ teˇ meunˍ baꞈ piˇ ve awˬ lawn naˉ. Hk'e te leh shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ teˇ moˍ law k'o, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ le awˇ ha pa taˍ leh hkawꞈ ha pa htaˇ ceˇ. Le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ awˇ ha pa taˍ leh hkawꞈ ha pa htaˇ, shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ le a shaꞈ 16 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ aꞈ naˉ le piˇ laˇ k'ai tuˬ ve chi lehˬ, le nawˬ hui maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ ve แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le ธนาคาร awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve maˇ k'oˆ le, maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve naˉ le. Hk'e k'o, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ le shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo ve 16 hk'awꞈ hk'oˆ ve teˇ moˍ naˉ, chi teˇ hpaˍ law k'o, hpu to maˇ piˇ laˇ-oˬ k'oˆ ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le chaw yaꞈ nyi k'awꞈ tawˆ la taˍ ve sa taˇ naˉ le hpu to maˇ k'awꞈ piˇ laˇ-oˬ ceˇ. เงินดิจิทัล te piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, 100 เปอร์เซ็นต์ maˇ heˆ heˆ naˉ. Awˬ lawn k'o le, a tcuhˉ tuˉ k'o, hpu piˇ laˇ kaꞈ k'oˆ a paˆ le awˬ hkawˇ awˬ shaˉ a tcuhˉ g'a kaˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ law na mehˍ le. Hpu to maˇ piˇ laˇ k'o mawˇ g'a pa caˇ ve naˉ, เงินดิจิทัล te piˇ laˇ k'o le. Hk'e k'o chi kaꞈ shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo ve ceˇ mehˍ le, maˇ piˇ laˇ-oˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le hpu to maˇ g'a-oˬ hehˉ k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o เงินดิจิทัล โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw, shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ lehˬ oˇ hk'e g'a te yehˇ k'ai tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'aiˉ kaꞈ le sa taˇ law na ve ceh tiˉ yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ kaꞈ nawˬ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a heꞈ naˉ le. Hk'e te leh, teˇ law k'awꞈ na sheˍ le baꞈ te ve awˬ lawn le a ciˉ k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล lehˬ jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ taiˍ peuˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpaw chehˇ la ve mawˇ jaˇ ve 15 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ, hk'e te leh ทะเบียนสำรวจ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ leh หมายเลขประจำตัว 13 mehˆ cawˬ ve teˇ moˍ htaꞈ baꞈ te piˇ tehꞈ k'oˆ leh le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw 100 เปอร์เซ็นต์ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ baꞈ te piˇ tehꞈ k'oˆ leh, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล a hkawnˍ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o le chi ve awˬ lawn kaꞈ chi teˇ hkui a hpeuˇ hpawˇ กระทรวงมหาดไทย hpawˇ le liꞈ teˇ hpaˍ maˇ te gaˬ heˆ law mehˍ. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ tiꞈ tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ 60 nyi awˬ hk'aw lo le กระทรวงมหาดไทย teˇ hpaˍ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ naˉ liꞈ teˇ hpaˍ te leh teˇ a hpeuˇ le le awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le 60 nyi k'o 200 pa laˬ hk'e 200 pa awˬ hk'aw lo naˉ le g'a te ve yoˬ. Hk'e k'o สัญชาติ lawˬ ve k'o naˉ le a hpeuˇ awˬ k'ai leh baꞈ ca te ve law k'o, ponˬ laˇ htaˇ hk'e le 270 nyi maˇ yehˇ-oˬ ceˇ le. Ngaˇ nyi ceh tiˉ baꞈ te g'a tuˬ ve yoˬ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o le awˬ lawn k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ tzuhˆ yaꞈ la leh ngaˇ nyi ceh tiˉ leuˉ tcuh ve mehˍ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw na le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ mawˬ ve 15 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ k'ai awˬ ve naˉ le hk'e te leh ทะเบียนสำรวจ k'uˉ hk'awꞈ le awˬ meh cawˬ ve le ทะเบียนสำรวจ ทะเบียนประวัติ k'oˆ ve mehˍ le awˬ meh cawˬ ve สัญชาติพม่า maˇ te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le ทะเบียนสำรวจ k'uˉ hk'awꞈ awˬ meh cawˬ ve teˇ hpaˍ leh le หมายเลขประจำตัว 13 mehˆ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ le hk'e k'o, awˬ hk'awꞈ gaˬ leh le หมายเลขประจำตัว 13 mehˆ g'a awˬ ve หมายเลข 0 หมายเลข 89 หมายเลข 7 หมายเลข 6 หมายเลข 00 hk'a peu-eˬ naˉ le yaꞈ hk'aˇ บัตรแรงงานต่างด้าว teˇ moˍ maˇ heˆ mehˍ, บัตรต่างด้าว teˇ moˍ maˇ heˆ le. Chaw ทะเบียนประวัติ g'a cawˬ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล te piˇ k'oˆ leh naˉ le a hkawnˍ piˇ laˇ-oˬ ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi teˇ hkui กระทรวงมหาดไทย hpawˇ liꞈ teˇ hpaˍ te tawˆ chehˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ te leh le teˇ a hpeuˇ le le awˬ hk'aw lo teˇ caˉ g'a k'awꞈ te heˆ ve naˉ le hk'e k'o hk'aˬ teˇ nyi a hpeuˇ taˍ hpaw leh le baꞈ te ve a taˍ hpaw laˇ k'ai tuˬ ve chi teˇ hpaˍ le กระทรวงมหาดไทย hpawˇ kanˉ te paˍ yawˇ hui tawˆ la leh k'awꞈ paoˉ hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le hk'e k'o chi kaꞈ baꞈ te hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn yoˬ mehˍ le yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ. K'awꞈ te leh kaꞈ le chaw le ngaˬ hui dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh le hpu chiˇ kuiˬ ca maˇ g'a oˇ awˬ shu awˬ hpu mehꞈ hpehˇ hehˇ jaˇ kuiˬ naˉ le maˇ g'a chiˇ tuˬ awˬ pon naˉ chi teˇ hkui le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ ธนาคารออมสิน htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ อาชีพอิสระ k'oˆ ve chaw le ha pa hpfuhˇ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ naˉ kanˉ ga caˇ ve mawˇ hawˉ caˇ ve chi teˇ hpaˍ hpu chiˇ g'a tuˬ awˬ pon le chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ ธนาคารออมสิน htaꞈ caˉ daꞈ leh โครงการ chi te taˍ ve yoˬ le. 100,000 baꞈ hk'a gaˬ chiˇ g'a ve ceˇ le hk'awꞈ shehˍ ve lehˬ hiˉ hk'awꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hkanˍ paˍ kaꞈ maˇ loˍ ceˇ. Hk'e k'o คุณสมบัติ teˇ hpaˍ law k'o le เจ้าหน้าที่ธนาคาร teˇ hpaˍ naˉ chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ sheˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o hpu chiˇ lehˬ le 100,000 baꞈ hk'a gaˬ chiˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui g'a hk'awꞈ shehˍ ve naˉ le hk'awꞈ shehˍ ve lehˬ hiˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo g'a shehˍ peuˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ meh law k'o teˇ ha pa ve aꞈ teˇ baꞈ ceˇ mehˍ le. Teˇ ha pa ve aꞈ teˇ ha ve aꞈ teˇ baꞈ ceˇ le. อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1 baꞈ ceˇ mehˍ le tawˍ dui a ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ shehˍ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ shehˍ ve law k'o kaꞈ muiˉ ve kaꞈ cawˬ ve law le. Hk'e k'o chi ve lehˬ คุณสมบัติ naˉ le chiˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le mawꞈ htawꞈ g'aꞈ caˇ chehˇ ve, kanˉ g'aꞈ caˇ chehˇ ve Le mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve, teˇ nyi pun teˇ nyi kanˉ ga caˇ chehˇ ve ha pa hpfuhˇ maˇ cawˬ, slip เงินเดือน maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o ไทยบาท g'a cawˬ ve naˉ le a shaꞈ 26 awˬ hk'oˆ ve ceˇ. Le 26 awˬ hk'oˆ kaꞈ le hpu tsuhˇ ve awˬ hk'aw lo le shehˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ shawˍ heꞈ ve ceˇ mehˍ le. 76 leuˉ k'ai ve law k'o maˇ tsuhˇ g'a ve naˉ le. Shehˍ peuˬ htaˇ gaˬ k'o a shaꞈ 76 gaˬ k'o maˇ hpehꞈ naˉ le, 8 g'a shehˍ ve ceˇ. Hk'e k'o le เอกสาร teˇ hpaˍ loˍ ve lehˬ บัตรประจำตัวประชาชน heuˆ daꞈ ve law k'o ทะเบียนสมรส kaꞈ ceˇ le. Hk'e te k'o awˬ meh pa นามสกุล pa ve cawˬ ve law k'o kaꞈ le สำเนาใบเปลี่ยนชื่อนามสกุล teˇ hpaˍ kaꞈ g'a yuˬ ve laˇ ve ceˇ. Le เอกสารทางการเงิน k'oˆ laˇ k'o le ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh tsuhˇ piˇ hpehꞈ maˇ tsuhˇ piˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui nyi tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yawˇ hui k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Le hpu k'oˆ ve chaw naˉ le hpu k'oˆ ve gaˬ teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ k'o le shu hk'a dehꞈ chi nyi tehˆ nyi ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ประกันสังคม มาตรา 33, 39 te a ve chaw teˇ hpaˍ tcuhˍ maˇ g'a te heꞈ ve law k'o le teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ tcuhˍ te yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ te ve a 900 baꞈ g'a ve le. Hk'e k'o nawˬ hui tcuhˍ hk'awꞈ paˇ awˬ 900 baꞈ ve chi le 900 baꞈ ve chi tcuhˍ te hpfuhˇ naˉ nawˬ hui maˇ yehˇ ve law k'o le ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ hk'aw lo shu tawˆ baˬ laˇ ve mehˍ le. Neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ k'o neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ k'awꞈ taˍ ve le. Hk'e k'o hpu chaw nawˬ maˇ yehˇ ve law k'o le ประกันสังคม hk'aw loꞈ e ve naˉ le maˇ g'awˆ pawˇ daꞈ laˇ mehˍ le. Laiˉ hk'awꞈ laiˉ hk'awꞈ pawˇ daꞈ leh teˇ pawˆ teˇ yehˇ maˇ hpehꞈ naˉ le. Chaw teˇ hk'awꞈ pun teˇ hk'awꞈ yoˬ. Hk'e k'o ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 le chi nyiˇ moˍ tcuhˍ hk'awꞈ paˇ awˬ tcuhˍ maˇ g'a te heꞈ ve law k'o haˆ ca te mehˍ le. 900 baꞈ g'a ve mehˍ. คลินิก teˇ hpaˍ awˬ ca te kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o sawˉ awˬ lawn k'o nuˇ awˬ le aˉ pawˇ deˬ hk'a awˬ naˉ le nuˇ hpawˇ mawˬ daꞈ a mehˍ le. Sehˉ saˍ vaˍ ceˇ caˬ awˬ mawˬ daꞈ a le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˆ tsuhˇ luˬ hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ nuˇ kaꞈ ca yuˬ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˍ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ ve chaw k'o na laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Hk'e te leh chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi 23 nyi le chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ htaˇ law k'o ngaˬ hui tiˍ daꞈ ve le Zoom awˬ hk'aw lo, Zoom awˬ hk'aw lo loꞈ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le Zoom ID sawˉ awˬ lawn k'o ngaˬ taˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Oˇ ve hk'a suhˍ awˬ loꞈ la hpehꞈ awˬ le mvuhˇ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve awˬ yanˇ law k'o naˉ le ngaˬ hui Zoom teˇ hpaˍ yehˇ ve naˉ cuˇ yiˍ piˇ daꞈ ve k'oˆ lo naˉ le Australia mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve saˍ laꞈ gaˬ maˍ liˍ laˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o kanˉ chi teˇ maˬ yuˬ tawˆ leh dawˇ tawˆ leh te a ve awˬ le saˍ laꞈ biˬ yaˍ miˍ Australia mvuhˇ miˬ awˬ ve le. Hk'e k'o sawˉ hpeuꞈ mvuhˇ hpeuꞈ Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve awˬ yanˇ 7 naˍ riˍ le ngaˬ Zoom hpaw laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la leh ca hiˆ la hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.